ល្បីលុតថៃទឹកមួយបន្តផ្ដួលអាឡឺម៉ង់យកខ្សែក្រវ៉ាត់វ៉ាន់វើលប៊ុកស៊ីងឆេមពៀនគោលបែលចេញពីហុងកុងបាទសួស្ដីប្រិមត្តដែលនិយមនឹងគ្រប់គ្រងវិស័យកីឡាប្រដាល់គុណខ្មែរទាំងអស់គ្នាជាទីគោរពរាប់អានសម្រាប់វីដេអូនេះសូមជូនព័ត៌មានដ៏រំភើបមួយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងវិស័យគុណខ្មែរយើងដដែលទេដែលជាការប្រកួតលំដាប់ថ្នាក់អន្តរជាតិរបស់កីឡាករកម្ពុជាយើងគឺឈានល្វី ដែលបងប្អូនបានតាមដានទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់ក៏ដូចជាតាមដាននៅដំណឹងពីជំនួបនៃការដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់នេះហើយគឺជាការចេញទៅដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់លើកដំបូងសម្រាប់កីឡាករស្បៃវែងមកពីខេត្តកំពង់ធំឈឿនល្វីនេះគឺជាលើកទី1ហើយការប្រកួតរបស់គាត់នៅឯទឹកដីប្រទេសហុងកុងនេះគឺប្រព្រឹត្តទៅកាលពីថ្ងៃទី12ខែមីនាឆ្នាំ2021នៅទីក្រុងហុងកុងដែលជាការប្រកួត វើលជុំ4នាក់បាទ4នាក់ដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់វ៉ាន់វើលប៊ុកស៊ីងឆេមពៀនគោលបែលដែលជុំនួបនោះគឺមានកីឡាករមកពីប្រទេស4ផ្សេងគ្នានៅក្នុងនោះមានថៃបាទមានអាឡឺម៉ង់មានដូចជាសដងបាទដូចជាសដងអញ្ចឹងការប្រកួតនឹងគឺមានកម្ពុជាផងដែរចំពោះការប្រកួតគឺឈិនអវ័យគាត់ពិតជាធ្វើបានល្អមែនទែនបងប្អូនបាទក្នុងប្រមាណប្រកួតរយៈពេលចុងក្រោយនេះ គាត់ចាញ់តែសំបីបានច្បាស់នឹងធឿនធេរ៉ាទេបាទក្រៅពីនោះនឹងគឺគាត់តែងតែធ្វើព្យុះធ្វើភ្លៀងជាពិសេសអ្វីដែលយើងកត់សម្គាល់ចុងក្រោយគឺស្នៀតតាត់កັບចានក៏ដូចជាកែងពីខេរបស់គាត់ក៏មិនចាញ់ធឿនធេរ៉ាប៉ុន្មានដែរបាទហើយការប្រកួតមួយនេះធឿនធេរ៉ាគាត់មានឱកាសបានប្រកួតមុនចង់និយាយថាការប្រកួតបោះធឿនបោះឈឿនល្វីបាទសូមអធិស្ឋាន ឈឿនល្វីនេះគឺគាត់ប្រកួតជុំដំបូងគឺត្រូវជួបថៃដែលយើងគ្រប់គ្នាគិតថាអាចនឹងតានតឹងក៏ដោយសារតែថៃគឺជាម្ចាស់កម្មវិធីបាទកម្មវិធីនេះគឺជាការរៀបចំដោយស្ថាប័នបាទ World Muay Thai បាទ Association បាទ World Muay Thai Association ដែលមានឈ្មោះថា WMPTA បាទអញ្ចឹងជាការរៀបចំដោយថៃទេក៏ប៉ុន្តែអ្នក ដែលជាម្ចាស់កម្មវិធីហ្នឹងគឺជាជនជាតិហុងកុងបាទជាជនជាតិហុងកុងហើយការប្រកួតនៅជុំទី1គឺឈឿនល្វីគាត់បានចាប់ឆ្នោតប៉ះជាមួយនឹងកីឡាករថៃគឺហ្វាសាំងជាកីឡាករមកពីប្រទេសថៃហើយយើងគិតថាអាចនឹងមានការតានតឹងដោយសារតែយើងគិតថាក្នុងចំណោមកីឡាករទាំងអស់ចម្រុះជាតិសាសន៍ទាំង3ផ្សេងគ្នាហ្នឹងគឺយើងគិតថាថៃគាត់រៀងលើជាងគេប៉ុន្តែការប្រកួតចូលមកដល់នៅត្រឹមទឹកទី1ប៉ុណ្ណោះ ឈឿនល្វីគាត់ប្រើប្រាស់នៅស្នៀតក៏ដូចជាទឹកចិត្តអ្នកប្រយុទ្ធគុនខ្មែរគឺមានស្នៀតកែងក៏ដូចជាជង្គង់បាទធ្វើឲ្យហ្វាសាំងដែលជាជនជាតិថៃនឹងបោះបង់ចោលការប្រកួតត្រឹមទឹកទី1តែប៉ុណ្ណោះបាទនេះជាការខកចិត្តថ្មីមួយដែលជនជាតិថៃក៏ដូចជាស្ថាប័នមួយថៃមានការខកចិត្តជាខ្លាំងដោយរំពឹងថា កីឡាករជាតិសាខ្លួនក៏ដូចជាកីឡាករដែលតំណាងឲ្យក្បាច់គុនរបស់ខ្លួនឯងនឹងកសោបាននៅខ្សែក្រវ៉ាត់ក៏ប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងឈឿនល្វីជាប្រភេទកីឡាករគុនខ្មែរនេះទេដែលជាអ្នកទទួលបានខ្សែក្រវ៉ាត់មួយនេះបាទខ្សែក្រវ៉ាត់នៅជុំទី1នឹងគឺឈឿនល្វីក៏ផ្ដួលលុតថៃឲ្យសន្លប់ហើយបន្តមកទៀតគាត់បន្តទៅជួបជាមួយនឹងកីឡាករអេលីសេកូឈីសបាទអេលីសេកូឈីសនេះគឺជាកីឡាករលំដាប់ អន្តរជាតិដែលតែងតែបង្ហាញមុខនៅលើសង្វៀនធំៗមិនថាតែសង្វៀនថៃហ្វៃមិនថាតែសង្វៀនរបស់លុំពិនីឬក៏សង្វៀនរាជាដំណើរទេគឺតែងតែលេចវត្តមានហើយនឹងសង្វៀនអន្តរជាតិជាច្រើនទៀតដែលអេលីសេកូឈីសនេះគាត់ចូលរួមប្រកួតហើយសម្រាប់អេលីសេកូឈីសនេះគឺជនជាតិអាឡឺម៉ង់គាត់ធ្លាប់បានមកប្រកួតនៅស្រុកខ្មែរម្ដងដែរ តែมันបានជួបជាមួយនឹងកីឡាករកម្ពុជាទេដែលកាលនោះគឺរៀបចំ8មែនធូរណាមិនដែលមានការចូលរួមពីកម្ពុជាកីឡាករកាយពិឃាតរបស់យើងគឺធឿនធេរ៉ាដែលជាការដណ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់ក៏ដូចជាការដណ្ដើមឡានរបស់ធឿនធេរ៉ាផងដែរហើយអេលីសេកូឈីសនេះគឺគាត់ធ្លាប់មកប្រទេសកម្ពុជាហើយគាត់ជុំទី1គឺគាត់វាយឈ្នះហើយជុំទី2គឺគាត់ប៉ះជាមួយនឹងបិនតូប៉ុន្តែបិនតូបានផ្ដួលឲ្យ អេលីសេកូឈីសនេះបោះបង់ចោលកັບឲ្យសន្លប់បាទហើយបិនតូនេះក៏ធ្លាប់ទទួលបាននៅបទពិសោធន៍ក៏ដូចជាស្នាមធ្នេដ៏ជូរចត់ដ៏គួរឲ្យខ្លាចមួយពីឈឿនល្វីផងដែរ
chăng nơi chung trong cõi cứ cà bạc cuột xong chạy chung mong muốn cà bạc cuột ở bờ chân ở vây tiếng chung đi mua chung đi pí sau tại chỉ cà bạc cuột bay tật và chung trong cõi final là đang sai các bác cứ và top tập đi Elise Coche quạt bàn cho chia phần tụ từ lời cái là co Lamin và Lamun Lamin Su Ayas cứ chụp chung mình chân ở vây hai cà bạc cuột bình bay tật nhưng khởi tha chân ở vây nhưng quạt phơ bàn là o mình tên đòi chạy mùi mùi cho bà hơi cả bà cuộc rồi bà chương nơi ai được đây Hồng Kông lực ní dương bệnh thịt mùi cả bà cuộc cả lòng tới chương nơi mình phía chạy tùm khăn mình tên bà chế chung nè từ lờ Elise Coche bàn phơ ấy chương nơi vầy quạt tụ bàn nơi xài cơ bạch bà xài cơ bạch vòn vơ boxing champion gold bell mùi hôm đòi bà rộng vòn thịt tràn chế bà xe nâng cả bà cuộc cả bà dục mấy mình cả chô tù sân à group sát top group bản nạ group nè quan trọng đó ngay ở vậy đại dương bị xét khăng bằng phật nó cứ cả châu rum tu sơn à tam địa cả lại đại toàn bị xâm đại phục kèm hà sơn à và đại đại châu hồn sáng nâng xâm đại cái tệ bật bẩn đất bẩn đất nỉ và đại lục bàn châu tu sơn à toàn tam địa cả lại có đôi chia bị xét chương đương tiết cứ lục up thầm tất prạ đó chương là vậy rồi hồ tất đó mà phải liên riêng và mà phải liên riêng cả up thầm mà bảo xâm đại cứ mình men chỉ lực tìm mũi thế, xem rap cái là co để miền sơn đại cái đồ chi cả prang prai trả lời vì say con khmai cái đồ chi vì say cái làm xem xét cứ tại ta miền chỉ ca xem rap xem đại và hỏi lớp pin tiết chương là vậy còn tập tụ bàn ca ông thom pi nẹo nhà cất mấy nẹo nhà liêng mấy xong mình chia sẻ nẹo nhà liêng mấy chấm luôn đọc liền phòng lái hỏi khi nuôi ông nhà sẽ dành thon đại chi bất thiên club này KKIF đại chỉ club là bảo khiên lập vây cái vùng để phật hạt nắng có ôp thom tại đó chuyên lập vây buôn liên riêng phòng đại bà sau đó tới còn tại prạ ôp thom đại kết chế đông tranh bình thạnh nam cái đôi chi nẹt mộc nẹt cà nẹt miền mộc nẹt miền mót cứ sau đó tới chuyên lập vây tới tổ bàn tại prạ và rồi hốt tại đó sam sẽ buôn liên riêng nên mình rob cho mùi đồng prạ ôp thom bị sai của bà tề hỏi chơi chung nè rồi bắt chuyện là vậy ní bàn phơi ơi mộc mọt còn khmai cái đồ chiết tung chiết này về chiết này chạm cầm chiết bàn rít giang rút ra vớt nơi ai trước đây Hồng Kông hỏi cái nông nô dương có bàn khơi thả nè đẹp trong cầm thì có mà chạm cầm thì đàn đất đây chuyện là vậy nai nom nhiều cái đấy vô pin sông viên tam đòn về chiết mộc mọt đò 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 trở chặt trở chóng nông miên mô tất cả hiệp khăng mệt tên sự rap chuyện là vậy hỏi trong cất thả chuyện là vậy nập đại quạt tập lập mà bắt đây Campuchia với những kết hạ nông miên ca sạc cùng dạng cọc đáy bị thật đặc nguồm chia bởi xe cứ nâng miên ca ông bật thông chia bật tỏa tiếp có mình khó ông bị kể là có thương thế ra bởi mạng đại nên chỉ ca kết bọc giống vì bố nẹ viên dấu cơ đối chia krom hôn bởi lạc tập hợp xinh xinh quạt cực phung đại tần tấn rong trăm ca vô tà lọc bởi vinh đó trên là vầy hay quạt nâng tựa tố bán nữ ca ông bật thông nâng xa tô chia khăn xâm rạp chuyên là vầy nâng phọc đại hỏi chuyên là vầy chung kết hạ bởi mạng khai trong cao này cứ vì chụp chơi đã hơi bàn tay không chụp chơi giúp mấy nhỉ vì chụp chơi đó thật chắc chồng hơi ở vây đã bị xét chưa là vây và tập đi chọc về cả cam nơi ai thực đây Hồng Kông có nâng bật to từ bà rằng bà to từ bà rằng tiện chân mình hả không dạ ca bà man khai trong cái rồi khám ở bà man khai đọc lây khám mục ní thì nó vây ai có sau ban lùi dàng sân thật thọp sẽ đọc với anh so khơi thả ca phật khách đại miên ca cực cực nâng cực rụp này trầm trời cho bác loa cho mùi vì xài cùng mai mùi ní mình ổn bơ tê hay ở vậy để dựng ban mơ khơi cái lá cờ quân khmer bắt chấp bắn nè để miền sumat phía đường prang prang phục khát tài để tự ban lạt tập hợp chiếc phái cả mình thả tài chiếc cọp khăn mình trai chiếc cả rồi co chiếc trop sumat xem xây cứ tài để tự ban đôi chiếc lan đôi chiếc mô tô tè chiếc bắt top nít chiếc xe nhà mui để bằng hai nhà khơi thả thân nào quân khmer nơi hàng cọp quạt mình ở sớm để đời xa thế lê chân rồi đồ rồi co ai đồ bạc quạt nâng cầm bông để tự ban phục phò đò trợ chặt trợ chong pi bị say mui nè mình khó vì khó phái bị cả bị môn trong thà bị môn tụ bây chỉ khăng bậc cái vay khăng bậc bận nha bị chi bị phiệp tụt trôm rồi còn lủng bạc trong dạ gặp vận tải ot bắt cho bọn đi còn cả đặc nom bỏ hờ sâm đại các em hà sơn à vào đây để châu cái lòng tây cái đôi chi trong cõi này cứ sâm đại mà bỏ thập vào đây hôn mà nãy cứ sâm rập nẹt đầm miên sâm mặt phiệp nẹt đầm miên chăn tẹt châu rùm chui chiết cứ mình tụt ai nữ kiên giang đây cứ tại tại lực cầm phu năng đào đầm lại chia rơi rơi năng cướp cướp khnhiệt năng ốc bà. Sơm ráp video này cứ trong bản miền tại bộ phận năng ấy bằng phôn bản thân chỉ bằng phôn miền mặt tây yobol giang na sông chuối comment năng cầm phong bà hay bản thân chỉ
bong phôn trong tam đan bộ đầm miền chia bắt đầu tiếp bẹp phôn chia mùi nông với xây máy bong phôn ai chui cho subscribe cái đôi chia với cả like channel cái đôi chia cả share bắt đầu tiếp phong bong phôn đã bà ở con cha xong group liệu bong phôn bạn.